Ini guys. Hmm. Few moments later. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Hai Novita. Oke teman-teman, hari ini saya mau mukbang lagi teman-teman ya. Mau mukbang es krim teman-teman. Walaupun di Hongkong lagi musim dingin ya, tapi mukbang tetap jalan ya, karena buat konten juga ya. Oke, ini dia es krimnya, tada. Dan ada ini juga, tada. Tuh, ada 4 es krimnya teman-teman ya. Ini dari Dairy Farm ya, es krim rasa coklat ya, nih tuh. Dan ini ada rasa ubi ya, ubi flower ya, tuh, dari Dairy Farm juga ya, kelihatan kan? Oke, dan ini dari Kowloon Dairy ya, namanya mochi ice ya, mochi ice tuh. Dan ini juga sama ya, dari Kowloon Dairy ya. Oke, sebelum saya mukbang, siapkan juga tentunya menu mukbang kalian ya, biar kita bisa mukbang bareng. Oke, sebelum mukbang juga marilah kita baca doa teman-teman ya, menurut agamanya masing-masing. Tidak dimulai. Oke, saya mukbang yang ini dulu ya, mochi dulu ya, karena takutnya tuh ini meleleh dulu kan ya. Oke, sekarang nih tuh, ini udah ada sendoknya teman-teman ya, sendoknya di dalam tuh, jadi bentuknya kayak gini tuh. Oke, sekarang kita akan mukbang ini teman-teman. Jadi gini, makanya gini ya, kita ambil nih tuh, jadi seperti kayak gini. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget teman-teman nih. hmm. Hmm. Ini murah banget ya teman-teman ya, harganya berapa tuh kalau nggak salah mah $7 ya. hmm. hmm. Dingin banget mah. Kenyal banget teman-teman, rasanya tuh kenyal banget, enak. Kayak di luarnya tuh dikasih kayak tepung gitu. hmm. Nih. hmm. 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 Enak banget teman-teman, aslinya enak banget nih.
Hmm. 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 Habis ya. Dingin banget. Sekarang kita nyoba yang ini ya, yang warna coklat ya. Hmm. Sendoknya ada 2. Oke, kita akan mukbang ini. Oke, kita cobain. Wow, ini teman-teman tuh. Enak banget. Hmm. Dingin banget. Manis banget. Hmm. Hmm. Enak banget coklatnya nih, Mbak ya. Kerasa banget. Hmm. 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 Dingin banget. Oke, kita yang ini ya. Hmm. Enak banget. Ini juga manis, guys. Hmm. Ubi ya. Tapi ubi apa ya? Ubi gitu tulisannya, guys. Maklum nggak bisa bahasa Inggris, guys. Hmm. Oke, guys, kita makan. Kita nyoba yang ubinya ya. Yang ubinya nih. Enak banget tuh. Uh. Hmm. Hmm. Enak banget, guys, tuh. Hmm. Enak banget. Hmm. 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 Enak banget tuh, guys. Hmm. Wow. Hmm. Enak. Hmm. Nah, kan ini ya. Hmm. Dingin, guys. Coba nih tuh. Kayak gini ya. Kita akan nyoba ini. Dingin banget, kayak semua teh, guys. Hmm. Hmm. Enak banget ya. Hmm. Enak banget. Kenyal banget ya. Kayak ada acinya gitu, enak. Soalnya ini nggak aci, guys. Hmm. Hmm. Dingin. Oke, kita akan makan ini lagi ya. Ini enak banget juga. Hmm. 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 Oke, guys, kita akan makan yang coklat dulu. Lagi ya tuh. Coklatnya enak. Hmm. Dingin banget ya. Hmm. Hmm. Dingin-dingin empuk, guys. Dingin-dingin empuk. Hmm.
Habis juga tuh, habis yang ini. Tinggal 2 lagi. Ini guys. Hmm. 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 Habis. Hmm. Oke guys, tinggal ini coklatnya ya. Kuat gak nih guys? Guys, tolong guys, kasih semangat aku guys. Jangan lupa buat teman-teman untuk like-nya ya. Like pokoknya, share video saya dan komen ya, dan subscribe ya. Oke. Ah. Hmm. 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 Oke teman-teman, mantap, udah habis ya. Oke teman-teman, terima kasih udah nonton video saya ya. Oke, sampai sini aja videonya dan bye bye.